Мас мастан, силис лабаа ыларын курдук киһиттэн киһи салҕанар. Хас биирдии киһи хайа сиртэн силистээҕин хайаан да билиэхтээх, билэ да сатыахтаах. Хас биирдии аймаҕым кэнчээри ыччаттарбытыгар туһалаах өйдөбүнньүк буоларыгар баҕаран, Күүлэйэп аймах сүдү киһитин Дмитрий Иванович Гуляев туһунан 2013 сыллаахха Ийэни суохтаппатах сүдү аҕа диэн кинигэ таһааттарбыт Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна Бастакы Хоро нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын бочуоттаах ветерана Варвара Васильевна Гуляева кинигэтин бастакы страницатыгар суруйар. Кинигэҕэ Аҕа дойду улуу сэриитин 1941 4 сылларыгар Читинскэй уобаласка тимир суол оҥоһуутугар үлэ пуруонун кыттыылааҕа, тыыл уонна үлэ ветерана, Чараҥ бөһүөлэгин тэрийсибит төрүт олохтооҕо, 11 оҕолоох, 120-тэн тахса сиэннэрдээх Дмитрий Иванович олоҕун, үлэтин, оҕолорун, сиэннэрин туһунан кэпсэнэр. 1971 сыллаахха үөрэхпин бүтэрээт, бииргэ Курбаһах интернат школатыгар бииргэ үөрэммит Гуляев Анатолий Дмитриевич диэн уолга кэргэн тахсан, дьиэ-уот туттан, сүөһү көрүнэн, түөрт оҕону төрөтөн, элбэх сиэннэрдэнэн, хос сиэннэрдэнэн дьоллоохтук, эйэлээхтик 46 сыл олорбуппут. Кэргэним аҕата Дмитрий Иванович Гуляев 11 оҕолоох, 10 уоллаах, биир кыыстаах. Кэргэнэ эрдэ ыалдьан 40 сааһыгар өлбүтэ, инньэ гынан соҕотох хаалан бу 11 оҕотун ханна да тарҕаппакка, бииргэ төрөөбүт балта Евдокия Ивановна, кинииттэрэ Агафья Петровна, Татьяна Ивановна Хопрова буоланнар көрөн-истэн, улаатыннаран, киһи-хара оҥортоон, үлэһит дьон оҥортообута. Дмитрий Иванович сааһын тухары солбуллубат холкуос суотчута, биригэдьиирэ этэ, инньэ гынан сүрдээх уустук улахан үлэлэри үлэлээбитэ. Ол да буоллар кини бу 11 оҕотун ханна да кимиэхэ да биэрбэккэ бэйэтэ дьиэтигэр ииппитэ. Биригэдьиир үлэтэ сүрдээх ыарахан этэ, ону ол диэбэккэ эһэбит киэһэ кэлэн аһаан баран оҕолорун барытын мунньан олорон сарсыҥҥы үлэлэрин тугу үлэлиэхтээхтэрин, хайдах гыныахтаахтарын барытын сорудах биэрэн баран барара уонна киэһэ кэлэн онтуотун ирдиирэ. Ол курдук кинилэри үлэҕэ үөрэппитэ, бэйэ-бэйэлэрин көрсөргө, көмөлөсүһэргэ, эйэлээх буоларга оннук аҕалыы ииппитэ. Оҕолор бары сүрдээх эйэҕэс, элэккэй, биирдэ охсуһан-этиһэн турбатах, улахан убай кыра бырааты көрөр оннук эбээһинэстээх, оннук үөскээбиттэрэ. Эһэбит Дмитрий Иванович сүрдээх муударай, үлэһит, борустуой, көнө, чиэһинэй кини киһи этэ. Кини олус курдук бэйэтин майгытыгар оҕолоро бука бары оннук үөскээбиттэрэ. Кини элбэх табаарыстардаах, доҕоттордоох этэ. Олортон биирдэстэрэ Мэҥэ Хаҥаластан сылдьар Валериан Иванович Никитин этэ. Кини эһэбитигэр кэлэн сүрдээх үчүгэйдик истиҥник кэпсэтэллэрэ, сүбэ-ама ылара. Онтон кини биирдэ биһиэхэ, Толя биһиэхэ эппитэ: «Бу эһиги аҕаҕыт борустуой киһи буолбатах, кини олорбут олоҕо, үлэлээбит үлэтэ, оҕолорун ииппит манерата бу олох геройдуу быһыы, онон эһиги кини туһунан хайаан да кинигэ таһааттарыа этигит, бачча элбэх оҕо» диэбитэ. Онно эдэр буоламмыт Толялыын таах истэн эрэ кэбиспиппит. Ол да буоллар миэхэ хайдах эрэ ити этии иитиэхтэнэ сылдьыбыта. Онтон 1911 сыллаахха Чараҥнааҕы Василий Луткевич Протодьяконов Кулантай аатынан музей комплекс үлэһиттэрэ сүрдээх интэриэһинэй тематическай биэчэр ыыппыттара. Ол курдук иэнэ суохтаппатах сүдү аҕалар туһунан нэһилиэккэ баар үс хас аҕалары, тулаайах аҕалары, кинилэр оҕолорун, сиэннэрин мунньаннар, ахтыы хомуйаннар, альбом оҥоттороннор сүрдээх интэриэһинэй биэчэр ыыппыттара. Ону иилээн-саҕалаан музей директора Зоя Васильевна Мигалкина, научнай үлэһит Клара Гаврильевна Бурцева, оскуола учуутала Клара Афанасьевна Нестроева сүрдээх иһирэхтик ыыппыттара. Ол биэчэртэн мин хайдах эрэ идея ылбытым. Кырдьык даҕаны бу биһи эһэбит Дмитрий Иванович олоҕун, үлэтин, оҕолорун туһунан кини кимиэхэ да кэпсээбэт этэ, барытын бэйэтигэр илдьэ сылдьара. Онон мин кинилэр оҕолоро, сиэннэрэ билиэхтэрин хайдах эрэ ис-испиттэн баҕарбытым. Ол иһин кинигэ таһаарыахпын баҕарбытым уонна бииргэ үлэлээбит дьонноруттан, табаарыстарыттан, оҕолоруттан ахтыылары хомуйбутум, хаартыскалары хомуйбутум, хаһыакка ыстатыйа таһаартаабытын ону музейтан көрдөөн булбутум уонна туруорсубут дьыалаларын барытын мунньаммын кинигэ таһааттарбытым. Бу таһааттарбыппар оттон миэхэ сүрүннээн сиэммит Галина Васильевна, оҕолорум, төрөппүт оҕолорум Снежана, Катя, Анатолий буоланнар сүрдээх күүскэ үлэ ыытаннар көмөлөспүттэригэр олох улаханнык махтанабын уонна оҕолорбунан киэн туттабын. Биһиги аҕабыт Гуляев Дмитрий Иванович 1997 сыллаахха сэтинньи аҕыс күнүгэр Уус Алдан улууһун Бастакы Хоро нэһилиэгэ Хардьамытта алааһыгар күн сирин көрбүтэ. Кини олоҕо барыта төрөөбүт дойдутугар Хороҕо ааспыта. Кини үлэтин-хамнаһын, дьоҥҥо сыһыанын дьоно-сэргэтэ, олохтоохтор улаханнык сыаналыыллар. Ол туһунан хаста да иһитиннэрбиттэрэ, ону биһиги улаханнык кинилэргэ махтанабыт. Кини оҥорбут оҥоһуута, үлэлээбит үлэтэ бу үйэтин тухары салайар үлэҕэ үлэлээбитэ. Аны барыта бу дойдута, нэһилиэгэ, хорото, чараҥа тупсарын, сайдарын туһугар кини олоҕун бүтүннүү онно анаабыт киһи буолар. Ол туһунан кэпсэтиини ыыппакка биһиги оҕону иитиигэ кини оруолун туһунан ахтан ааһыахпыт. Бу сааһыран олорон кини туһунан анаатахха хайдах курдук туоҕун ону баҕар эдэр ыччаттар онтон холобур оҥостон бэйэлэригэр түмүк оҥостунуохтар дии саныыбыт. Тоҕо диэтэххэ уон уолу биир кыыһы соҕотох аҕа сүүрбэнэн сыл иитэн такайан улаатыннаран киһи-хара оҥороро бу улахан дьыала дии саныыбын. Бу оҕолор барыта биир аҕа көрүүтүгэр истиилигэр хаалбыта биллэн турар бу туһааннаах киһиэхэ биһиги аҕабытыгар Гуляев Дмитрий Ивановичка улахан кыһалҕа диэххэ сөп. Ону ол диэбэккэ кини барытын сатабыллаахтык дьаһайсан, кэпсэтэн, барытын иннигини көрөн, кэскиллээхтик үлэлээн иитиигэ улахан суолтаны ууран, бары киһи-хара буолан, билигин пенсияҕа тиийэ үлэлээн-хамсаан тиийдэхпит. Иитэн, үөрэтэн, улаатыннаран таһаарбыт оҕолоро билигин Бары пенсияҕа диэри үлэлээн-хамсаан кэллибит. Ол курдук түөрт киһибит бары, бары анал үөрэхтээх буоланнар, идэлээх буоланнар ол идэлэринэн 25-тии, 30-туу сыл үлэлээбит дьоннор бары. Түөрт киһи тиэхиньикэ сыһыаннаах ол курдук биһиги убайбыт Баанньа, Бааска, Митя, быраатым Битээлий тиэхиньикэ уруулун тутаннар үйэлэрин тухары үлэлээбиттэрэ. Оттон Митя буоллаҕына итиннэ механигынан кытта механиктаан үлэлээбитэ. Үс оҕо салайар үлэҕэ үлэлээбитэ. Ол курдук убайбыт Коля, убайбыт Толя уонна мин 25-тии сылтан ордук салайар үлэҕэ үлэлээбиппит. Түөрт оҕо иитэр, үөрэтэр үлэҕэ үлэлээбиттэрэ. Ол курдук эдьиийбит Ааныс математика учууталынан, быраатым Валентин математика учууталынан, бырааппыт Григорий технолог учууталынан, оннуттан мин математика учууталынан үлэлээбиппит. Биллэн турар, кини барыта соҕотоҕун инньэ көрбүт-истибит диэн киһи толкуйдаабат. Киниэхэ оттон сахалыы саха дьоно буоларбыт быһыытынан аҕаһа Гуляева Евдокия Ивановна улахан көмөтө улаханын биһиги сыаналыыбыт уонна киниэхэ улахан махталлаахпыт. Биһиги кэнники улахан убайдар кэргэн ыланнар саҥастар кэлбиттэрэ. Ол курдук Гуляева Агафья Петровна, Гуляева Варвара Васильевна уонна биһиги абаҕабыт кэргэнэ Гуляева Татьяна Ивановна бу кинилэр көрүүлэринэн, истиилэринэн, сүбэлэринэн, амаларынан кинилэри кытта бииргэ олоруунан бу биһиги улааппыппыт диэххэ наада. Аҕабыт оҕону иитиитигэр биир сүрүн ирдэбилинэн кини режими тутуһуннарар этэ. Киэһэ 11 чаас кэнниттэн киһи биир эмэ тоҕо уһуох буоллаҕына кини ону хайаата диир булларар этэ. Эбэтэр даже кулуупка, эбэтэр волейболлуу сылдьар кэммитигэр таххан ыҥырар этэ. Ити ол, ол инниттэн биһиги режими кэспэт инниттэн кинини көрдөттөрбөт инниттэн уже дьиэбитин бириэмэтигэр булар этибит уонна сарсыарда 7 чааска туруу буолар, 8-ка ааһын буолар, 4-тэн 6-га дылы уруок ааҕыыта буолар. Иккис, иккис сүрүн тугунан буолар этэ үлэнэн иитии. Хас биирдии оҕо бэйэтэ туспа анал үлэлэрдээх буолар этэ. Бэйэтэ кини сааһыттан тутулуктааҕынан сибээстээн ким эрэ дьиэ уһуйар, ким эрэ ас астыыр, ким эрэ таҥас сууйар. Инник араас дьиэ тас ис үлэтин бары сатыыр, ону сатабыллаахтык уонна хаачыстыбалаахтык оҥорорбутугар кини куруутун ирдэһэр этэ. Ол курдук биһиги бары билэргит буолуо оччотооҕу кэм оҕолоро оскуола кэнниттэн тута кирпииччэ үктээһинигэр үлэлиир этибит. Ити үһүс, төрдүс кылаастан саҕалаан онно аһаппаттар, билиҥҥи курдук ылтуо буолбатах, 4 чаас буолбатах, күнү быһа үлэлэтэр этилэр. И то наһаа үчүгэйдик онно биир-икки оҕонньор баар буолар этэ, кини дьаһалтатынан үлэлиир этибит. Бары үөрэ-көтө, сүүрэ-көтө манна ким төһө элбэх кирпииччэни үктээбитинэн аахсар, онно күн аайы учуоттаан иһэллэр этэ. Ол кэнниттэн окко киирии бэлэмэ хаҕаланар этэ, онно илии-атах буолан көмөлөһөҕүн. Онтон дьэ от үлэ таһаҕаланар. Үһүс үчүгэй хаачыстыбатынан кини үлэни түмүктээхтик бүтэрэргин уонна хаачыстыбалаахтык үлэлииргин онно хонтуруоллуур буолар этэ куруутун. Төһө даҕаны кини иллэҥэ суох буоллар, оннукатыгар болҕомто уурар этэ. Онон биһиги ханнык баҕарар үлэни түмүктээх уонна хаачыстыбалаах оҥорорго оҕо эрдэхпититтэн бары сүнньүлэнэн хаалбыппыт. Төрдүс саамай улахан туга хаһан даҕаны кини биһигини мөхпөт, таһыйбат, ыһытаабат, хаһытаабат, кыыһырбат этэ. Бэккэ гыннар кытаанах баҕатык көрөн кэбиһэр, ону тэҥэ бу да киһи диир этэ. Саамай улахан буруйбут ол буолар быһалаах этэ. 1990 сыллаахха аҕабыт бу күн сириттэн барбыта. Ол эбэтэр ийэбит кэнниттэн 20 сыл устата биһигини кытта соҕотоҕун оттон көрөн-истэн улаатыннаран, барыбытыгар дьиэ туттан, барыбытыгар сыбаайба оҥорон, биир эрэ оҕобут бырааппыт Валентин кэргэннэммэтэҕэ, ыал буолбатаҕа. Онтон атыттарга барытыгар кини барыбытыгар дьиэ туттаран, барыбытыгар сыбаайба оҥорон, бу ыал буолар дьоммун фундаментын барытын кини тэрийбитэ. Ону оттон биһиги аҕабытыгар махталбыт муҥура суох бары. Кинини Кини олорон ааспыт олоҕо биһиэхэ куруук холобур буолар. Кини бэйэтинэн холобур буолар киһи. Бэйэтэ үрдүк уҥуохтаах, бөдөҥ-садаҥ киһи. Куруутун дьоҥҥо-сэргэҕэ сүбэлии-амалыы, көмөлөһө иһэллэр. Кини сүрдээх балыксыт, булчут, ону тэҥэ биһигини хаһан даҕаны аска кыһарыллыбатах дьоммут. Мин төрдүс оҕобун, үс убайдаахпын уонна сэттэ бырааттардаахпын. Онон буоллаҕына бу дьиэ кэргэҥҥэ мин кыыс буоларым быһыытынан дьиэ иһигэр үгүстүк маама аттыгар сылдьааччы мин буолабын. Онон биһиги дьиэ кэргэҥҥэ Ийэбит уонна аҕабыт хайдах-туох сыһыаннаахтарын үчүгэйдик билбит мин буолуохтаахпын. Биһи төрөппүттэрбит бэйэ-бэйэлэригэр наһаа үчүгэй убаастабыллаах сыһыаннаах этилэр. Бэйэ-бэйэлэрин кытта эйэлээх баайдык сыһыаннаһаллара. Онтон дьиэ кэргэммитигэр аҕабытын саамай куруутун үрдүктүк тутуллара, биллэр этэ. Ол курдук ийэбит наар этээччи аҕабыт үлэлээн кэлиэҕэ, тоҥон-хатан кэлиэҕэ, күөспүтүн өрөн аспытын бэлэмниэххэйин диэччи. Онтон киэһэ аһылык буоллаҕына, бээ кыратык аҕабытын күүтэ түһүөхпүт кэллэҕинэ аһыахпыт диэн буолар. Бары улахан дьиэ кэргэн тот, ичигэс, дьиэлээх-уоттаах буоларбытыгар туох баарыгар барытыгар Тээтэм кыһанааччы кини оттоон, мастаан диэбитигэр биһиги өлбүтүн аҕалан тэбэн биэрээччи кини буолааччы. Куруутун сарсыарда эрдэ үлэҕэ барар киэһэ хойут үлэттэн кэлээччи, үлэтигэр сүрдээх требовательнайдык сыһыаннаһар. Биһиги дьиэ кэргэммитигэр аҕабытын эмиэ бары оннук курдук убаастыы үөрэммиппит. Былыр-былыргыттан өбүгэ саҕаттан биһиги дьоннорбут аҕа оруолун үрдүктүк туппуттара бу саамай сөптөөх дьыала эбит. Дьиэ кэргэҥҥэ аҕа кырдьык саамай баһылык, саамай бу дьиэ кэргэн олоҕун туллар тутааҕа аҕа буолар. Онон урут даҕаны, билигин даҕаны аҕа оруолун үрдүктүк тутуохха наада. Дмитрий Иванович Гуляев бэйэтин кэмигэр сүрдээх хотуулаахтык, тахсыылаахтык үлэлээн ааспыт кырдьаҕас ол курдук Маяк холкуоска үксүн булҕаахтарынан, биригэдьииринэн дьонун-сэргэтин салайан үлэ-хамнас бөҕөнү маҥнайгы Чараҥ бөһүөлэгин олохтооһуну уопсайынан маҥнайгы улахан коллективнай хаһаайыстыбаны тэрийиигэ үлэлэспитим. Уонна биир кини тугунан бу дьон иһэргин сүрдээх аһыныгас айылҕалаах этэ. Уонна оччолорго манна пенсияҕа тахсыыга, пенсияҕа тахсар дьыалалары сүрдээх аккуратнайдык, сүрдээх чиэһинэйдик оҥороро. Инньэ гынан дьон-сэргэ махталын ылара. Уонна биир иккис улахан дьыаланан кини муҥхалыыра. Дьону-сэргэни мунньан, ол муҥхаҕа кыаммат, түгэммэт өттүлэригэр өлүүлээн, эрдэ балык биэрэн, барыларыгар биэрэн түҥэтэрэ. Инньэ гынан олохтоохтор кыаммат өттүлэрэ Дмитрий Ивановичка наһаа улаханнык махтаналлара. Аны Дмитрий Иванович уу боппуруоһунан улаханнык дьарыктаммыта. Максим Николаевич Сибиряков кини биир хаһыакка ыстатыйатыгар бу Гуляев Дмитрий Иванович диэн улахан өйдөөх, улахан талааннаах, улахан мугас өйдөөх санаалаах ууну мунньууну хайдах гынары барытын үрдээҕин ис өттүттэн түөрүйэлээн билэр, көрөр-истэр улахан талааннаах кырдьаҕас этэ диэн бэлиэтээбитэ. Дьэ уонна кини үйэтин тухары наар кыаммакка, былаһын тухары наар көмөлөһөр, кинилэргэ материальнай өттүнэн бары көмөнү оҥорор бэйэтэ туспа айылҕалаах, туспа дьоҕурдаах улахан бэйэтин кэмигэр дьонугар-сэнигэр сиэнигэр улахан ытыктабылы ылбыт Дмитрий Иванович кырдьаҕас буолар уонна үлэлээбит кэмигэр сүрдээх күүстээхтик дьон-сэргэнитин аптарытыат барытын ылан олорбута уонна ол курдук үлэлээбитэ, ол курдук олорбута, ол курдук олоҕун бүтүннүүтүн ыыппыта. Дмитрий Ивановичка соҕотох күтүөт буолабын. Ол курдук Дмитрий Иванович 11 оҕотуттан 10 уол, биир кыыс. Онон Дмитрий Иванович мин кэнним буолар. Онон олох бу ыалга кыттыһан ыал буолуохпуттан ыла элбэххэ Дмитрий Ивановичтан үөрэммит, элбэхтэ олох мындырыгар барытыгар уһуйбут кыдьаҕаһым буолар. Онон Дмитрий Ивановичка мин ис сүрэхпиттэн махтанабын. Мин 1996 сыллаахха Гуляев Дмитрий Иванович дьиэ кэргэнигэр онус оҕонон күн сирин көрбүтүм. Биһиги 1956 сыллаахха Бороҕоҥҥо второй оскуола территориятыгар онно дьиэлээх этибит. Мин 78 сыллаахха куоракка автошколаҕа үөрэнэммин суоппар идэтин ыламмын 40 сыл суоппарынан үлэлээтим. Ол иһигэр сопхуоска 26 сыл, онтон ордугар Чаран оскуолатыгар суоппардаабытым. Кэргэним Елизавета Васильевна Сопхуоска доярканан үлэлээбитэ, онтон оскуолаҕа тиэх үлэһитинэн үлэлээн иккиэн пенсияҕа тахсан билигин олоробут. Биһи түөрт оҕолоохпут, уонтан тахса сиэннээхпит. Дөксө ийэбит баарын саҕана улахан убайым кэргэнинэн Агафья Петровна диэн туохтан Тааттаттан төрүттээх кыыһы кэргэн ылан кэлбитэ. Онтон ийэбит өлбүтүн кэннэ Агафья Петровна уонна убайбыт Гуляев Илья кэргэнэ Татьяна Ивановна уонна аҕабыт балта Евдокия Ивановна буолан көмөлөөн биһигитини дьон киһи-хара буоларбытыгар сүрдээх туохтарын биэрбиттэрэ. Инньэ гынан биһиги бука бары сүһүөхпүтүгэр туран үлэһит буолан Ол кэмҥэ буоллаҕына аны туран аҕабыт биригэдьиирдиир Чаран сайдыытыгар сүккэн кылаатын киллэрбит оҕонньоттортон биирдэстэрэ буолар. Ити саҕана Чараҥҥа түөрт кылаастаах оскуола баара уонна кулууп суох этэ, детсад суох этэ. Ол олорго барытыгар кини көлөһүнэ көлөһүнүн элбэхтик тохпут уонна элбэхтик туруорсан норуот күүһүнэн кулууп тутуллубута, детсад тутуллубута уонна оскуола салҕаммыта. Биһи аҕабыт ону таһынан холкуоска биригэдьииринэн да үлэлээбитэ, суотчутунан да үлэлээбитэ. Киэһэ хойут кэлэрэ. Мин аҕабын наһаа оннук оҕо сылдьан өйдүүрбүнэн сарсыарда барар киэһэ хойут кэлэр, туох да түбүгэ-садьыга ынырык элбэх этэ. Биһитини кытта ол быыһыгар муҥхаһа, онно-манна биһитини илдьэ сылдьан үөрэппитэ-такыйбыта. Оҕонньор Муҥхалаан кэллэҕинэ муҥхатын балыгын биһиги ыалларынан тарҕатар этибит, биэдэрэҕэ кутан биэрэр уонна ити ыалга, бу ыалга дии-дии ыытан иһэр. Дьэ ол аайы биһи оҕолор сүүрүү бөҕө, төттөрү-таары ыаллар оҕонньор муҥхалаан кэлбит кэмигэр бары били холкуоска үлэлиир буоланнар Бириэмэлэрэ суох буолан сорохтор муҥхаҕа барбаттар быһыылаах эбит, онно ол балыктарын өлүүлэрин дьиэлэрин таһыгар маннык биэдэрэ уурбут буолаллар, онно кута-кутабыт биһи тарҕатар этибит. Кэнники Герой Егоров сопхуос буолбуппут, онно биһи аҕабытын ревизионнай комиссия сэкирэтээринэн анаабыттара. Онно пенсия тахсыан дылы онно үлэлээбитэ. Биһи аҕабытынан киэн туттабыт, итиччэ элбэх оҕону барыбытын сүһүөхпүтүгэр туруоран бары үлэһит буолан тыа хаһаайыстыбатыгар араас салааларга бука бары үлэлээн-хамсаан бу пенсияҕа барыахпытыгар дылы бука бары үлэлээбиппит. Эһэтэ туһунан мин тугу өйдүүбүнүй? Биһиги эһэтээбит бөдөҥ, олус кыраһыабай, оҕоҕо сымнаҕас, күүстээх санаалаах, ылыннарыылаах тыллаах, дьаһаллаах, хаһаайыстыбаннай, суруксут, балыксыт, бултаабыт булдун аһын барытын хайаан даҕаны дьоҥҥо үллэстэр, түҥэтэр үгэстээх. Дьон туһугар олус кыһаллар. Киһи быһыытынан олус көнө, сытыы-хотуу, бастыҥ аҕа, элэккэй эһэ, истиҥ доҕор уонна сатабыллаах салайааччы. Аны эһэтээбит биһиэхэ киирэн кэллэҕинэ, кэлээт даҕаны бука барыбытын кууһан ылан сыллаан, сүүспүтүттэн сыллыыр үгэстээҕэ уонна бытыгынын маннык сууралыыр дьону кычыкаланан биһи күлсээччибит. Аны дьэ уксаан-бохсоон аҕай киирэн кэлэр уонна «Тукам, агаса, ыл остуолла бэлэмнээ, соккуойда алаадьыта буһар» Ол аата биһиэхэ элбэх ыалдьыт кэлэр. Эһэтээбит ыалдьыт хас ыалдьыты көрсөрүгэр барытыгар соккуой, алаадьы уһаттарар үгэстээҕэ уонна үүттээх итии чэйинэн ыалдьыттарын күндүлүүрэ. Биһиги бу эһэтээбит аҕата Гуляев Иван Ильич Мааркыс оҕонньор 105 сааһыгар улахан удьуорбут утумнаатын, кэскилбит кэҥээтин диэн ыһыах тэрийбиппит. Бу ыһыахха ыраахтан-чугастан аймахтар мустаммыт билсибиппит, көрсүбүппүт, олус элбэх тэрээһин буолбута. Ол ыһыахха биһиги уолаттарбынаан Васялыын, Кешалыын уонна сиэмминээн Сарыаллыын баран сылдьыбыппыт. Мин онно бастакы сиэн, уолум Вася бэһис көлүөнэ улахан сиэнэ, онтон сиэммит Сарыал сүүһүс сиэн буолан үөрэн-көтөн, номинация бөҕөтүгэр бэлэх бөҕөтүгэр тиксэн кэлбиппит. Дьэ ити ыһыах кэнниттэн бу кинигэ тахсыбыта 2013 сыллаахха. Кинигэбитин кулуупка презентациялаабыппыт. Бу кинигэҕэ ахтыылар олус элбэхтэр, хаартыскалар. Эһэтээбит оҕолоро, ол аата биһиги ийэлэрбит, аҕаларбыт, биһиги сиэннэр уонна хос сиэннэр, ону таһынан бииргэ үлэлээбит доҕотторо, бииргэ алтыспыт республика даҕаны, улуус даҕаны үтүөлээх дьонноро ахтыыларын суруйбуттара барыта бу кинигэҕэ тиһиллэн эһэтээбит уһун олоҕун суолун бүтүннүүтүн олус киэҥник сырдаталлар. Дьэ ити курдук, хас эмит сүүһүнэн да сыллар аастыннар, кинилэри кириэстиир, чиэстиир, үйэтитэр иэстээхпит. Улахан дьиэ кэргэн аҕата үтүө-мааны эһэтэ, үтүөкэннээх үлэһит Гуляев Дмитрий Иванович туһунан сырдык өйдөбүллэрэ үйэлэр тухары өлбөөдүйүө суоҕа. Кини олоҕун оҕолоро, элбэх сааннаах сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, хос-хос сиэннэрэ салгыыллар. Эбээлээх эһэ олохторун ситимэ кэскиллэнэн, элбэх сиэн, хос сиэн салҕанан, кэнчээри ыччаттарынан үгүс уһун сылга дьоннорун ааттарын ааттата туруохтара.